13 kawv tiqkawv, Miqyaer Morseq-anr kurdov-euq garkawv narhaq-eu dawq. Tiq, Miqyaer Morseq-anr aq jov-aer panmaeq naeq-awr kurdov-euq ta. Nyiq, Miqyaer aqjeq-eu dawq ngaeq-eu ta. Smr, lavngaq ngaq-euq tsawrhaq dawq ngaeq shaw larni aqsurghaq janrnya ta. Ardanq bae-eu dawq, mirtsaq aqgeu, mirkhanq aqgeu khanq, pu aqgeu pu-anr maqaer, khardaef le-eu aqli yawqghaq navluf-anr diq saef-eu laer yansanrkhof taq law nar, mirkhanq khoerkhanq-anr, pu khoerpu-anr nawr jawrmawf ma lor. Ngar noeq-eu, teulof-aer ghae-eu gar nawmaf tiq ghaq-iq maqjawr mawf-ar. Teulof-aer durni, Miqyaer Morseq-anr kurdov-euq garkawv tiqkawv lof-aer narhaq kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, lafkhoer-euq garkawv, aryamq khoeryamq lafkhoer, Leqbir tsawrhaq tiq ghaq aqyawf-euq arjeuq arca yaqmiqzaq tiq ghaq-anr sheuq-awr, ghawqmyanr maqghae-aer yaqmiqzaq khoerghaq muiqdui dui-eu aqli tiq li puq-eu mirnae, Irjirtuv sanqpaq nae lawrbaq-anr maqbi ciq peuq-aer, aqli heughaq irkanr lafkhoer bala smr siq byanni cu yaf taq-euq mae. Tiqnan sar-ir tiqnan aqli heughaq huiqlar-eu mirnae, maqcu yaf nya-aer, pawqtur tiqsiq-anr ircuf maqbi danq urler nyani, arjiq nae yawmuiq-aer laef-awr, aqli li yaf-anr pawqtur-anr ciq ur-awr, lawrbaq lawrjer artof ya-anr ciq yaf taq-euq mae. Tiqnan keuvlar ngae, sanqpaq-euq yaqmiq lawrbaq-anr ircuf juif le ngae, lawrbaq lawrjer artof ya-anr ciq yaf taq-euq pawqtur tiqsiq-anr yamawr-awr haw-ir ngae, aqli tiq ghaq-anr yamawr-awr ciqcu geuf-awr, Morseq laer myanrnaeq-awr, aqyawf-euq zaq laer sawr-awr, sanqpaq-euq khawrnymr-anr bijawr huiqlaf-euq mae. Morseq 40 khof khawvlar ngae, aqyawf-euq tsawrhaq Irsaqleqlav tsawrhaq jawrgar canhawq ghaq haw-ir ngae, aqyawfmaf gar yawkhav-aer mr-awr yadaq luf yasaq luf gar yamawr-euq mae. Irjirtuv tsawrhaq tiq ghaq Irsaqleqlav tsawrhaq naeq-aer caejaq luf gar yamawr-awr, jawqjawq-aer haw-awr tiq ghaq-iq maqjawr-eu mirnae, Irjirtuv tsawrhaq khoerghaq-anr diq saef-awr, kharshuif-anr boqpanq yaf-euq mae. Sanqpaq Morseq nae teulof-aer janr-euq gar yasiq ngae, Morseq-anr diq saef-eu laer pov-eu mirnae, Morseq Mirdiqyaq mirkhanq-anr caev-ir-awr, Yeqdaq yawr-euq aqbur sheuq-awr, 40 khof jawr-euq mae. Yawqnan navluf aqyawf tsawrmawq-euq yawr bobo-aer jawr-euq mae. Tiqnan-aq, Morseq Sirnav gawqjawq-anr yawbo luf ngae, bawvduv tiqduv-anr miqdzaq dovluf-eu, puiv khawf maqpuiv dzaq, mi khawf maqmi ir ni jav gar aqyawf yamawr-awr, yanqler paq-aer ghae-eu nga teu-aq, ngar dawqpae irpae-awr khawduq ir la laer aer-awr irpae luf ngae, Morseq oeluf gar Miqyaer yamawr-awr, bawvduv lafkhoer nae, Morseq-or, Morseq-or laer kur-eu mae. Morseq khawf, Ngar heugar jawr ma laer aerkhof naeq-eu mae. Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Ngaq-euq dawqpae taeqni taqlar. Nawq-euq saeqnawv laev-awq. Aqjeq mirnae aernar, nymr nawr yawfluf-eu heutur-aq, muiq-eu shawr-eu jawrduq mae. Ngar-aq, nawqbawr Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov-euq Miqyaer ma. Khoerngae, Morseq Miqyaer-anr maqhaw peuq-eu mirnae, aqyawf-euq myavpyawq-anr daeqkaq taq-euq mae. Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Irjirtuv mirkhanq lafkhoer ngaq-euq tsawrhaq deuq-anr khaeqnaeq khavnaeq-awr yadaq luf-eu gar ngar yamawr-euq ma. Aqyawfmaf buq-ir law-ir ni cawba naeqlaf-eu ghaq loq-awr, aqyawfmaf buq-ir law-ir ni cawba naeqlaf-eu ghaq loq-awr gurluf-eu tersar-anr ngar yagaq-eu ma. Ngar aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaqdui dui-eu ma. Aqyawfmaf-anr Irjirtuv tsawrhaq-euq aqlaf lafkhoer nae yurdov naeq-awr, mirtsaq mirmuiq muiqdui dui-eu mirkhanq-anr ngar sheuqghae naeq ma. Ngar nawq-anr Irjirtuv sanqpaq jawrgar, ngaq-euq tsawrhaq deuq jawrgar bi ir ma laer aernaeq-eu mae. Morseq Miqyaer-anr aernaeq-eu, Ngar-aq, tiqjeq-iq siqnya-eu maqngeur. Aqjox-aer jawr-awr nae ngar sanqpaq jawrgar ir-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Irjirtuv mirkhanq-anr nae sheuqdov laq-ir nya-eu laer aernaeq-eu mae. Miqyaer Morseq-anr paraer naeq-eu, Ngar nawq naeq-aer jawr ma. Ngar nawq-anr bi ir-eu sarkir heulof-aer jav taef-a. Nawr tsawrhaq khoerdeuq-anr Irjirtuv mirkhanq-anr nae sheuqdov naeqlaf ngae, gawqjawq heujawq-eu khoertav nawmaf dawqtawvluf ngaq-anr uqduq yatanq taef-a laer paraer naeq-eu mae. Morseq paraer naeq-eu, Ngar-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq jawrgar ir-awr, nawmaf-euq aqpoeq aqpiq deuq-euq Miqyaer ngaq-anr nawmaf jawrgar bi oe-euq mae laer ngar aernaeq ngae, aqyawfmaf aqyawf-euq tsawrmyanr aqjox-aer myanr ta laer narhaq lar ngaejawr, ngar aqjox-aer ya aerkhof naeq-a laer Miqyaer-anr par narhaq ngae, nawr aqyawfmaf-anr khoerlof-aer aernaeq-awq. Ngar-aq, ngar pyeuf-eu ngar ma laer ngaq-anr aernaeq laf-eu ghaq, ngaq-anr nawmaf jawrgar bi oe naeqlaf-eu mae laer aernaeq-awq. Irjirtuv sanqpaq khavjeq-aer ghae-eu jeq maqjanr maeqnaeq nar, nawmaf-anr maqpyaeqnaeq-ar laer ngar siqnya ma. Teumirnae ngar ngaq-euq baoq-anr ghoe-awr, aqyawfmaf-anr yawkhav-aer khaeqnaeq khavnaeq ma. Khoernar, aqyawf nawmaf-anr pyaeqnaeq laf taef-a. Nawmaf dov-ir ngae, ghawrmawr yawf ngaef-aer maqya dov-ir ni, Irjirtuv tsawrhaq-anr guv-eu nuima bi anrlar-awr, nawmaf nae kharshar-euq jeq bibif naeq ma. Nawmaf tsawrhaq yawqghaq navluf Irjirtuv tsawrhaq-euq nymr-anr ir-awr, pyurshuir mrmyawf keuka deuq, maeqtsoeq deuq, sarghaq nar yawqha-euq aqbur aqli deuq-anr bidm bighaq taef-a. Aqyawfmaf-euq aqli aqbur deuq Irjirtuv tsawrhaq-euq myawqganq deuq yur-awr yadov-ir taef-a. Khoerngae, Morseq aer-eu, Miqyaer-or, ngaq-anr taqbi ir naeqlaf. Nawr ngaq-anr dawq ngaeqcawq danqbae ngae nae, nymq-mr keuvni nawq-anr dawq tiqdawq-iq maqngaeq cawq khof nya-eu yawlaf yawga lar ngaq ngaq-euq tsawrhaq pyeuf-eu ma. Nawr khawf siqnya luf mae. Tawr laer Miqyaer-anr aernaeq-euq mae. Miqyaer Morseq-anr paraer naeq-eu, tsawrhaqzaq-anr khaqmae bifnaeq laf taq-euq, aqdzawq bijawq ir-eu, naqbawq bibawq ir-eu, myavnuiv bimawr lar nya-eu, myavbaef bibaef ir nya-eu yawsanr ghaq aqsurghaq-aq, Miqyaer pyeuf-eu ngar ghaq maqngeur-a lor. Teulof-aer janrnya-eu ghaq Miqyaer ngar pyeuf-eu ma. Teumirnae nawr ir-awq. Nawr dawq ngaeq nya larni ngar janr ma. Nawr aqjox-aer yangaeq ya aer-eu ngar nawq-anr aernaeq nya laer aernaeq-eu mae. Aerkhawf, Morseq Miqyaer-or, tsawrhaq tiq ghaq na-anr tserdov-awr nae bi ir-awq laer paraer naeq-eu mae. Khoerngae, Miqyaer Morseq-anr nuima paerlar-awr aernaeq-eu, Nawr nawq-euq ardov aqloq tiq ghaq jawr-eu maqngeur lor. Maqngeur te laq. Aqyawf-aq, dawq ngaeqnya-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu ngar siqnya ma. Aqyawf nawq-anr tanqpuq lar-eu laer larluf mae. Aqyawf nawq-anr yamawr ngae, laqkhaq caer duidui taef-a. Ngaq nae nawq-anr kharaer naeq-eu deuq dawqtawvluf, nawr aqyawf-anr parjawr povnaeq-awq. Aqyawf-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq bidov ir-eu garkawv sanqpaq-anr aernaeq taef-a. Aerkhawf, ngar-aq, sanqpaq-euq nuima-anr bi ghanr-awr, Irjirtuv mirkhanq lafkhoer zanqler paq-aer ghae-eu khavjeq-aer ghae-eu ghawqmya jeq janrmaeq-eu khawf, sanqpaq nawmaf-euq dawq-anr maqnarhaq-ar. Nuima par ghanr dzaeqlar taef-a. Khoermirnae, ngar Irjirtuv tsawrhaq-anr yawkhav-aer par khaeqnaeq-awr, ngaq-euq tsawrhaq deuq-anr Irjirtuv mirkhanq-anr nae ngaq-euq tsawrhaq deuq-anr sheuqdov luf ngae, ngar Miqyaer pyeuf-eu gar aqyawfmaf siqnya lar taef-a laer aernaeq-eu mae. Morseq khawr-eu Aqloq Miqyaer nae aernaeq-eu lof-aer yawmuiq paq-aer narhaq-awr nae, aqyawfnyaf nmr sanqpaq jawrgar ler-awr, dawq ngaeqcawq danqbae ngae, Aqloq 83 khof, Morseq 80 khof byan-eu mae. Arsaq saq-eu dawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, laftav paw-euq garkawv-anr aqdui dzawgeuf paq-aer heulof-aer yasiq yamawr-eu ma. Miqyaer-aq, muiq-eu shawr-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Jarlif heu-euq lafkhoer, Miqyaer Morseq-anr, jawrduq heu-aq, muiq-eu shawr-eu jawrduq pyeuf-eu mirnae, nawq-euq saeqnawv laev-awq. Dawqpae taqlar pae laer aernaeq-euq mae. Aqjeq mirnae jawrduq khoer muiq-eu shawr-eu jawrduq laer aer-eu nga. Khoergar Miqyaer aqyawf jawrluf-eu mirnae mae. Irsaqyar yawhuiq 6 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, Miqyaer nae baetaq-euq mqtav ghaqkhaer deuq tiq ghaq tirghaq kurgaq-awr aer-eu, Muiq-eu shawr-eu, muiq-eu shawr-eu, muiq-eu shawr-eu Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer muiqdui sawr duidui-awr, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer mirtsaq khoertav byan ha luf mae laer aer-eu mae. Miqyaer-aq, ghawqshaq gaqnya-awr ghoer-eu gaq-euq Miqyaer mae. Miqyaer aer-eu, Irjirtuv mirkhanq lafkhoer ngaq-euq tsawrhaq deuq arnavni yashaq yayanq-awr yakamq luf-eu ngar yamawr ghaq-eu ma. Teumirnae ngar aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaqdui dui mir-a laer aer-eu mae. Miqyaer aqyawf ngaeq-eu dawq heudawq-anr aqdui khawngae, aqdui janluf-eu Miqyaer heughaq ghawqshaq gaqnya duidui-eu Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu gar aqdui yasiq yamawr-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-anr siqnya mawrnya-eu Miqyaer mae. Heumirnae Miqyaer aqyawf aer-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq lafkhoer arnavni yadaq yashaq-awr gurluf-eu tersar-anr ngar yagaq yamawr-euq ma laer aernaeq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer maqmawr maqsiq-eu tiqjeq-iq maqjav. Iqnan nawq-euq nuinoeq nuidur khawr-eu mrjeq sarkawv dawqtawvluf-anr khawf siqluf mawrluf mae. Miqyaer aqyawf-euq gharduq uqcif nanrghanr khawf tiqkawv lof-aer taefmae. Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq-eu Miqyaer mae. Miqyaer pyeuf-eu mae. Heumirnae Miqyaer aqyawf aer-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq lafkhoer aqcawq-euq yaqkhav yageuf-awr, ardzaeq-aer yadaq yakamq luf-eu lafkhoer cawba naeqlaf laer gurluf-eu tersar-anr ngar yagaq-eu ma laer aernaeq-eu mae. Teumirnae Miqyaer Morseq khawr-eu Aqloq-anr khaerghae-awr bi cawba ir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr khawf nawq-euq ghawrmawr-anr Miqyaer heughaq-anr cawba naeqlaf laer guiqlanq shar nar, nawq-anr khawf cawba mae. Nawr shar-eu dawq-anr aqyawf narhaq-awr, nawq-anr cawba naeqlaf taef-a. Miqyaer-aq, aqmyanluf dawq ngaeqcawq-awr cawqcawq taf mawf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae Miqyaer bawvduv lafkhoer nae Morseq-anr dawq ngaeqcawq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer heughaq iqnan aqdui-anr khawf dawq ngaeqcawq mawf duidui-eu mae. Miqyaer heughaq aqjeq ghae-eu laer aqdui tsawrhaqzaq-anr dawq ngaeqcawq mawf-eu nga laer aernar, aqyawf aqdui tsawrhaqzaq-anr bae-euq aqyawf-euq arghaer arnaq-anr durni bae-euq mirnae, dawq ngaeqcawq-awr cawqcawq taf mawf-eu mae. Aqyawf-euq nuinoeq-anr bisiq-awr, aqyawf-anr bigaq mawf-eu mae. Miqyaer-aq, maqpov maqpar larni mqmaq maqbyav yazir daefluf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Ngar-aq, Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov-euq Miqyaer pyeuf-eu ma laer aer-eu dawq-aq, Miqyaer aqyawf tiqyir sar-iq tiqyir maqpov maqpar lar-aer, aqmyanluf tiqkawv lof-aer pyeufluf-eu ma laer aermawf-eu mae. Miqyaer aer-eu, Ngar-aq, ngar pyeuf-eu ngar ma. Aermawf-eu dawqtsuif-aq, mqmaq maqbyav yazir ngaq-euq tsawrmyanr pyeuf-awr, tiqyir sar-iq tiqyir tsawrhaqzaq deuq heulof-aer taef-aer yakur taef-a laer aermawf-eu mae. Aqyawf-aq, mqmaq maqbyav yazir maqpov maqpar lar-eu Miqyaer pyeuf-eu ma laer aermawf-eu mae. Miqyaer-aq, baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqyawf aer-eu, Aqsurghaq nae tsawrhaqzaq-anr khaqmae bifnaeq taq-eu nga. Aqsurghaq nae aqdzawq bipyeuf-ir, naqbawq bibawq, myavbaef bibaef-ir nya, myavnuiv bimawr lar nya-eu nga. Tov-aer janrnya-eu ghaq Miqyaer pyeuf-eu ngar maqngeur nga lor. Nymq mr nawr ir-awq. Nawr dawq ngaeq nyani ngar janrnaeq ma. Nawr dawq aq jov-aer yangaeq-eu ngar maeqnaeq ma laer Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu mae. Miqyaer-aq, bawvduv lafkhoer miqdzaq dofluf-eu bawvduv maqbi puivdzaq jir ni janrnya-eu mae. Bawvduv-anr miqdzaq maqpuivdzaq-eu lof-aer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Irjirtuv tsawrhaq arnavni khaeqnaeq-eu khawf, maq lavluf maq lavcawv nya laer aermawf-eu mae. Mirtsaq khoertav Miqyaer laer aer-eu ghawqmyani jawr khawf, mq bae mir bae-euq Miqyaer lof-aer baoq huiq-eu Miqyaer maqjawr-a. Tsawrhaqzaq Miqyaer dawqkawq-anr narhaq-awr jan-eu tsawrhaq-anr taef-aer Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Morseq khawr-eu Aqloq Miqyaer dawqkawq yagaq ghaq-eu lof-aer, Irjirtuv mirkhanq-anr Irsaqleqlav tsawrhaq jawrgar ir-awr, Miqyaer aer-eu, dawqdeuq aqyawfmaf-anr aernaeq-awr, sanqpaq jawrgar ir-eu mae. Aqdir aqmar aernar, Morseq-aq, Irjirtuv sanqpaq jawrgar par ir-eu-aq, gurlar paq-aer ghae-eu mae. Morseq khoergar jawr ngae, Irjirtuv tsawrhaq tiq ghaq diqsaef-eu mirnae, sanqpaq aqyawf-anr diqsaef-eu laer povluf mae. Aerkhawf, Morseq Miqyaer-euq dawq-anr jan-awr, Miqyaer khaer-eu lof-aer maqguv ni ir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui khawf Miqyaer dawqkawq aqcawq-anr jamaeq naeq ir-eu, Miqyaer aqdui-anr khaernaeq laf-euq mae. Miqyaer aqdui-anr khaer-eu tiqcanr na, tiqgar na guvlar paq-aer ghae-eu jeq khawf jav, laqkhaq caerlar paq-aer ghae-eu tiqcanr khawf pyeuf-eu mae. Aqdui khawf Morseq lof-aer yawr guvlar paq-aer ghae-eu gar aqcawq aqdui-anr nyaef-awr khaeqnaeq khavnaeq laf-eu mirkhanq-anr ir-awr, Miqyaer-euq garkawv bimaeq ir naeqlaf nar, nawr aqjox-aer janr nmr. Maqngeur nar, mirkhanq sarlar-awr aqcawq-euq cawq garma pannaeq laf ngae, maeq ir ma laer aryamq-anr dawq te lor. Aqdui ghawqmya pov Miqyaer-euq dawq maqnarhaq-a. Yawqha-euq ghawrmawr yabuq ir ni laer taef-aer noeq-awr povluf mrluf-eu mae. Aqdui khawf Morseq lof-aer Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq-awr, Miqyaer bimr naeqlaf-eu gar yawkawr-aer mr-eu tsaq mae. Naef Saqdaq tsawrhaqzaq-anr yawqha-euq ghawrmawr-anr binoeq teq binoeq nyir-awr, ngar-aq tiqjeq-iq gardanr maqdov ler-eu tsawrhaq maqngeur nya. Ngar-aq, yasiq tsawrganr maqanr laer khaqyeu nuinoeq nuidur ghawqmya jeq dawv-anr naeqlaf luf-eu mae. Aqyawfmaf Miqyaer baoq arnavni huiq-awr mrnaeq laf nya-eu gar maqjuv maqghoe maqjan-eu mirnae mae. Naef Saqdaq-aq, khoerngae baqdanae iqnan keuvni tsawrhaqzaq-anr teulof-aer ghae-eu nuinoeq nuidur deuq dawv-anr naeqlaf-awr bimr luf-eu mae. Kalizaq tiqpav na deuq, ngar maqsiq, ngar maqmr nya nya, ngar maqya jawr-aq laer, yasiq tsawrganr maqanr nya laer aer-awr, Morseq lof-aer Miqyaer nae khaer-euq gar-anr lavcoeq luf-eu mae. Nuinoeq nuidur heu naef Saqdaq-anr nae dovlar-euq nuinoeq taef mae. Teumirnae Miqyaer-anr ghoe yawq. Khaqduq ni ghae-eu nuima anrni Miqyaer geufmawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or,